ข่าวกันยามเช้าวันนี้มาคุยกันต่อนะครับกับท่านทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยดร.เมเอียชโลโมเมื่อวานนี้ก็ได้ฟังประวัติศาสตร์การสร้างชาติสร้างแผ่นดินสร้างประเทศของอิสราเอลกันแล้ววันนี้ครับอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจของอิสราเอลคือเรื่องของเฟรนลี่ดีไซน์ครับเรื่องอารยสถาปัตย์การออกแบบปรับปรุงพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองสถานที่ต่างๆทั่วอิสราเอลให้ทุกคนเข้าถึงได้โดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้พิการคนที่ใช้รถเข็นเฟรนลี่ดีไซน์กับชาวอิสราเอลจะเป็นอย่างไรโดยเฉพาะเมื่องานมหกรรมอารยสถาปัตย์ Thailand Friendly Design Expo เมื่อครั้งล่าสุดปีที่ผ่านมาอิสราเอลก็เป็นอีกชาติหนึ่งนะครับที่ได้มาร่วมออกบูธจัดแสดงนำเสนอผลงานการคิดค้นประดิษฐกรรมต่างๆทางด้านอารยสถาปัตย์ด้วยเทคโนโลยีเฟรนลี่ดีไซน์จะเป็นอย่างไรวันนี้มาคุยกันต่อกับท่านทูตอิสราเอลดร.เมเอียชโลโมครับอารยสถาปัตย์ที่อิสราเอลเนี่ยให้ความสำคัญขนาดไหนครับ That's a good question. It's not only important for the aging society, but unfortunately, because of the wars that we used to have, we have probably proportionately more people who became handicapped out of these different wounds of war. Like everybody else, we did not really pay attention at first to these needs, but I think about 25 years ago, we started to be aware of the needs of the handicapped population. And awareness, of course, is probably the most important step in creating a change. And then by legislation, basically legislation on one hand, and organization that promoted the awareness to the special needs of this population, we actually made great progress, and I think nowadays Israel is one of the most advanced countries in accessibility to handicapped population. Nowadays, actually, all the public buildings and the public ministries are accessible to handicapped population, and it's not only wheelchairs. We're talking about hearing aids and people who are blind, this is by law, but it's not only the law. It takes time to implement the law, but I think we can safely say now that this population can enjoy accessibility to everything that is important in one's life, public services, theaters, movie theaters, museums, ministries that give different services, hospitals, etc., etc. Also, the sidewalks in the big cities are accessible for handicapped population, but there's still much that we have to do in order to even make it more accessible. Taxis, for example, we have about 500 taxis in Tel Aviv that are designed for handicapped population that they can use. And I think there's a little bit more awareness maybe than the usual, because there are organizations, NGOs that promoted it, but also because some of the users are wounded soldiers that everybody cares about and wants to be and wants to do something to make their life easier. And last but not least, we have a great Paralympic team that is very competitive in the different Paralympic games. So I think that's also something we are proud about. ที่อิสราเอลเนี่ยก็ได้ชื่อว่าเป็นประเทศแห่งนวัตกรรมและเทคโนโลยีนะครับด้านหนึ่งที่มีการพัฒนาแล้วก็มีผลงานออกสู่ตลาดโลกอย่างต่อเนื่องก็คือเรื่องของเฟรนลี่ดีไซน์อย่างเช่นในงานมหกรรมอารยสถาปัตย์ที่เราจัดขึ้นมากัน2 ปีที่ผ่านมาปีนี้เป็นปีที่3เนี่ย
เมื่อปีที่แล้วครั้งที่ 2 อิสราเอลก็ได้เข้าร่วมจัดแสดงในงานมหกรรมอารยสถาปัตย์ Thailand Fairy Design Expo ด้วยก็มีการนำเสนอนวัตกรรมเทคโนโลยีที่จะมาอำนวยประโยชน์สุขให้แก่ทั้งผู้สูงอายุและผู้พิการเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพนะครับเครื่องเทคโนโลยีที่ช่วยในการเปิดปิดประตูสำหรับคนที่ไม่สะดวกในการที่จะใช้มือหรือว่าขาเดินไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับท่านทูตครับที่อิสราเอลเนี่ยคนที่ใช้รถเข็นเนี่ยสามารถไปไหนมาไหนทั่วทุกที่ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ได้ในมุมมองท่านทูตเนี่ยครับ But first of all, I want to thank people like Udi Polak, who are really one of the promoters, being an architect and also understanding the needs of this population, that brought to the front the needs of this population. There's always room to improve. I'm not going to tell you that everything is perfect in Israel. That's not the situation. But I think first we are aware of the needs. We have some budgets that are designed for that. And I personally can see the progress. My mother used to be in a wheelchair after she had a stroke, and I used to take her to the beach in Herzliya. And you could not go down to the beach. We had to stay up. But nowadays in the same beach itself, it's already accessible. So it's also a question of time, because you don't do the leap in one day. I think we are doing pretty good. We should do better, and I think we will do better. ท้ายสุดท้ายก็อยากจะให้ท่านทูตได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยหน่อยครับว่ามีอะไรจะฝากหรือว่าอยากจะแนะนำหรือจะอะไรยังไงครับเชิญเลยครับ Well, first of all, I feel the luckiest man in Israel being the Israeli ambassador to Thailand. I want to thank all the Thais I meet all the time, officials and other people who don't even know me, but really have been very friendly to me and to my wife. We enjoy our experience here, and I'm hoping that after the 4 years of my tenure, I will be able to strengthen a little bit the ties between Israel and Thailand. And last but not least, I would like more Thais to come as tourists to Israel. It's only 11 hours flight. So come to Israel, discover a new country you've never seen, and enjoy it. I'm sure you will enjoy it. And again, thank you for all the hospitality we're getting here in this land of smiles, which has a reason why it's called the land of smiles.